Na chini lo karbi aron maring ke kroi abang pugang ke doan karbi anglong pen angtan ke doan karbi tunta ningkan second isi rada mai pijo iki lagi tuning ben sini tum naso asang deng ke hok ko tuning tala isi sose abang pugang pi tum puolong kapatua klam melong tuning da cetong iklo bining le thotta na so piput pepin je phan arni hok pon iklo lake non ke wangji pang dak pomlo ni phai krisil ke pani sitani tum karbi arom narim ke claim kurusara tum phan arjusi kurusara tum bang pulo je kuni marani bang tum ke isi jerso arni kahino arni aron narim tum ke la sorni bang ke kaching rumang ke jerso jok che da jipu selang tum tame biar nang pacinya teng bensi nang le tum aron barim laso ningkan sek ben rada mai pi kaching rum laso tiri pielong tum phana pacini si nona bang ke ni phai krena ke bani si bang pom baji sirke pen si sayang deng dak thik pom lo laso baji sirke ke cheng ben pulong te le tum itu arona teng pen sayang dengan isi pen pacun po lapen ke orbongal nam ki pu pen cheng lo tirim kang du pen cheng lo la ha sayang den dan itu klem lapen ang par ke laso aron barim raching rumpia mai long ni kan se laso amai long ai tong lonji asama chief minister dr himanto biswa sarma siman penga bisa ko alang pen jo pha pono alang penang tonik po lapen ang parta mele tum karpi chu har singlong hang along singlong hang ake hai alang ni tame ang tong po lapen ke dumbrari chu alang ni tame huliram Holi singlong hang alang ni tame tong po lapen ang parta me tum himasa alang ni ta ang tong po lasi penan ke chupha pona luhi lapen pha panjang luhi pen chenglok alui sa potuna to lapona sorni si lasi na tum hana pachini bang ke lapuino la sorni karbiang long Incoming call from Sub Harold tokan Watson News 7 Northeast identified kenang by tan true ke dua caller. karbi tuman tami megaloy ke dua kan Arunachal ke dua karbi lapen ke Manipur ke dua karbi KP ga along ke dua karbi tuman tami dak nang ketong lunji lasi karbiang long ke tu anara tuman tanili song che jong je pin pen la so song ji pu pin pen la so mayani aning hang hang tuman la so na ji tong mun je phan ba aron barim tum phan ajing wai long na tamai pi long kar juji ning ke hang dun tum an song ke to an la pen khai ke to an tum man ta ni tum ke plak le alam tum jong si bang ji ke long de tum da ba ke kadok veteran dun lo ten le tum la sorni bang ke ni tum mania dhorom phan ka sorsa puan mania dhorom phan ke lang seleksi la so aron barim laso dak rada mai piki bi pu ali lagi ni tum anim hu pir theke plang long lege plang je kluar ni ke plang karbi tum tame pu thimi dolo pu pen ke kroi adhorom karli ka phiju pencil tum ke kroi hola so adhorom phan reng ver nangji mate hola so adhorom virubi tet nangji pu laso pencil tum na ni si ningkane sekben rada mai piki tu la pen kya chama chief minister phan ke hang ke jadi tum pada aron nari ma tum banta recognize nangji mane aron bari ma tum ta khai kang thim pu il tum ka chelong yi bang ke il tum 62 pa chelong bang ke